Shalom horas marihita saluhutna. Di hamu kadamang dohok dainang manang di dia pehamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason dohot pangaramotion nitu hata Yesus Kristus. Adorak so taparadi hata nitu hata jumolo mahita martangyang. Dami ni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Amen. Hata nitu hata nagabi jamita di minggu pa 24 dung Trinitatis ima di tanggal 10 November 2024. Hata nitu hata na tersurat di buku Sada Raja-Raja 10 pitu ayat pitu rodi ayat 10. Dohot topik minggu mangalehon nang pe hurangan, memberi dari kekurangan. Hujahama dihita sonom mahata nitu hata. Dungi marhira satau lilingna marsik masungai ala suada robe udan di tanoi. Dungi roma hatani jahuba tu ibana songonon. Borhat maho lahotu sarpat na mardonokon sidon. Maringat disi maho idama nunga hudoko sada paropuan na mabalu disi marmuduho. Dungi borhat maibana lahotu sarpat jadi duksahat ibana tu harbangan ni hutai idama adong badisi sada parupuan na mabalu na marsoba-soban. Dungi jojo masih Elia madok tu nasida. Ua alap diau aihi otik di bagasat tabu-tabuon asaminu mau. Alai dung lau nasida naing mangalap jojo muse ibana madok tu nasida songonon. Ua buat diau sa topik sagu-sagu di bagasat tangamu. Alai ninna paropuan ima songo sitong na mangulu Jehovah debatam dangadong sagu-sagu diau nang gusada. Daholan itak sapuhul di bagasan hudon akup ni miak otik di bagasan guri-guri jala idamah namar sobat-sobat duau asalawau paulihon itaki diau doho di anaki asamanga kami na dua dungi matema. Alai ninasi Elia matu nasida unakoma biar lao maho bahema songon nanidokmu. Alai pauli diau jumulu siani sada sagu-sagu na mekmet jala buat tu ruar diau. Dung pei asa pauli diho doho di anakmu. Ay songono dohatani Jehovah debatani Israel. Ia itak na di bagasan hudon dang olo suda, jala miak na di bagasan guri-guri dang jadi marsik. Pai majupang ari haroro niudan tongoson di Jehovah tu sisik ni tanoon. Dungi lahoma paropuani di bahem mason na nidok ni si Elia gabe mangan nasida nang ibana nang paropuani rodi isi ni jabuna ari-ari. Ia itak na di bagasan hudon dang olo suda jalamiak na di bagasan guri-guri dang olo marsik. Hobar tu hatani Jehovah naung pinabuana hian marhite sian si Elia. Ima hatani tu hatta. Di hamua kadongan saha porsiaun. Hiadu tahe tabigi padohan nama dok songonon berbagi itu indah. Hiadu tabigi toho mai tutuate indah ma na berbagi i molo adong di iba terlubi molo godang di iba alai bohado molo suadong di iba dah hacik do tangan medanggur na suada coba hamu majo medanggur hapedang adong sidanggur honoton hacik do dah dus dui songo petinju molo dipukul ibana alonai hapeda kona gabe ibana do hacitan ala memukul na kosong songonima na marsilehon-lehoni manang na berbagi i ayala na adong do si bagion manang silehonon asatabo di do katehe boha molo sarong dibana indah dope berbagi alani dang na murah-murah marsi lehon-lehon
HP hitape dalam kondisi hahurangan. Tidak mudah berbagi ketika kita sendiri dalam kondisi kekurangan. Dak piga songo parupuan na mabalu na disarfaton. Atik pehurangan do ibana nian, alay mampu do ibana berbagi manang marsilehon-lehon. Siurupa dunian ibana, alay baliksa gabe pangurupi. Memang ido hebatna di epistel nang di evangelimon tabereng dua boru-boru, dua parupuan na mabalu gabe contoh bagaimana memberi yang sebenarnya, memberi secara Kristiani. Siurupan gabe pangurupi, pangurupi gabe siurupan. Ayang go di matani hitaon di matani jolma da di kelompok marginal do nuai ngakana mabalu na patut siurupan do inian. Alai justru do disuruh Jehovah mengurupi. Hama kadongan ay harwadong do di ibana so haru tarpangidu ate. Apalagi mamangalehon. Karena dong do songoni terus matua suadong do di ibana. Asal di pangido say matua dangadong. Sipata olo do moho roha mamereng. Gabi laos nidok di bagasar roha. Say tohoman yan dangadong. Gabi ni ngorupani. Ala ni moho ni hati-hati. Asal pinangido dangadong. Dangadong. Jadi au sugari natwari hiak kamuro atarnin nama molo pinangido rupani au sugari natwari hamuro inna hape nasorado rohana mangaleho nate lambohama molo suadong di ibana tagamu dope oloi marsilehon-lehon hama kadongan ahado mabahen parupuan na mabaluam mampu mangalehon manang marsilehon-lehon atik pedi bagasan hahurangan do ibana. Tutu na perjulu kamang dohot tamuinang dang mabiar ibana hurangan. Oddo na perjulu dang mabiar ibana hurangan. Da oddo sada sahid ni hajol maun mabiar hurangan. Ida hitama na mga di parpestani. Apalagi mamolo prasmanan alias si buat na di banabi ala ni biarna tangadong di ibana so amed dope ngapitor di pabuati si pangano ni dungi di bahay ma tu piring nai say songod duluk si manuk-manuk matibuna ala ni suksuk na dipiringi hape susuda di pangan marabolongan do songoni hape dongan na parpudi tang dapo tabbe molo parupuan na mabaluon tang mabiar ibana mangalehon atik pe di ibana sadiri pe hurangan doi hurang do di ibana dei do di do ibana tu si Elia holan itak sapuhul di bagasan hudud do na adong doho miak saotik di bagasan guri-guri dang na pesimis ibana madok songoni alai memang ido na pabuahon keadaan na sebenar na do ibana. Alanido akamang inang selama mabiar hita hurangan memang akan sangat sulit untuk berbagi. Ai sai hola dirita nama anon sarihonota. Buasa alana dipikirata ai dihita sadiri pe hurang do. Alani marsiajar mahita siap parupuan na mabalu na di sarpaton dang mabiar ibana hurangan. Hita pe unang mabiar hurangan. Molo dak songoni tidak akan pernah mampu memberi. Na padua kon dak siuli mangging ibanat to. Tarida do sian pakalaputionna di si Eliai. Ai wala dido di pangido ibana aek itor di halaputi ibana do. Parupuan na burju do na mabaluon dak parupuan sihuli mangging ibana. Arong dojol masih huli mangging ate. Manangah hape daktar pangidu siya di bana. Matua suadong songon nataro digijang naking. Kotilo monis ma. Taboto do monis tahe. Pecah-pecahan ni boras hidung diduda. Mulu dipiari boras saya pitor dijulu ni aduri idui dohot akka lapung neng. Dohot akka ni lapa-lapa neng, lapu-lapu neng. Ahama warni.
Ido asa molo saya adong jol mana saya pajulu-juluhun didok de songo monis saya pajulu-juluhun doho songo monis ninna rupan itu ibana. Si tiruata sian parupuan nama baluon gabe parsibasa-basa mahita. Dak soal gudang manang otik natalehoni alai keterbukaan ni rohatta do na parjulu. Ido muse na macai arga sada taida sia turpukon. Burju parupuani ba songoni mahita niana te. Na patuluhon olo ajaran radi majalo petunjuk dak pamalo-malohon. Adong dojol madak tarajaran niantang na malo alay na pamalo-malohon do na haduk dodohonon otodo nian alay say pamalo-malohon na yung diajari do nga na mamitor di do ngahuboto na hapi ahama na binotona anggo parupuan na mabaluon radido ibana diajari si Elia radido ibana majalo petunjuk jalalaus di pangalaho si songonido gabi terbuka pasu-pasu tu ibana manang aha petunjuk nanidok ni si Eliai sudedo diulahon ibana. Alani say olo mahita ajaran nati. Na paupaton burju ibana baik orangnya. Ausuna burju parupuan na mabaluon daktagamon ole ibana mangului nanidok ni si Eliai. Torok do paradongan aledang burju. Alai say adong do songon na mabaluon atik pe dang adong dihadihana alai burju baik orangnya. Jadi si pata dang ha adongoni mabahed denggan ha burjuoni do laos pangalahuido na mangojar na mabaluon olo berbagi si sautik na adong di ibanay. Totu na palibahon akamang dohot tamuinang porsea ibana. Outso na porsia parupuan na mabaluo dang tung ulahonon na nanidok ni si Eliai ra dohonon na do di bagasar rohana nagurang roham nagurak katam ahana so dohonom mu ido ra dohonon na porsia do parupuan na mabaluo dihatani nanidok ni si Eliai jala dirajumi ibana doi hatani Tuhani. Ia itak na di bagasan hudun dang olo suda jalamiak na di bagasan guri-guri dang jadi marsik pai majupang ari haroro ni udan tongoson ni jahuba tu sisik ni tanoon daido didok desa pelopati hamak kadongan halak na porsea ima akajol mana marpos ni roha dang ganggu rohana dang mabia ribana idon waeng na taida di diri ni na mabaluon toho matutu ala ni haporsiaw nay gabe somar na suda be itak na dihudon nay doho miak na diguri-guri dang marna marsik. Hamu kadongan pinomat na opat pangalahui ma na niida sian parupuan na mabaluon asaulo ibana marsilehon-lehon atik pe dalam keadaan hurangan ibana. Nian budang dope alasan ni sasahala marsilehon-lehon alai pinomat na opat pangalahui ma na niida rupani sian parupuan na mabaluon. Sianon ma gabibui niatusan soal mangalehon dak soal adong manang suadong di iba. Soal hati do. Maksudna rohaido na parjulu ikon ukap. Molo say tertutup do rohana tunglaw saguni pe hepeng ni dak tagamon oleh mangalehon. Molo say tertutup do pitu ni rohana tunglaw suksuk di ibana dang tagamo ni olo mangalehon. Alani say jumulu ma taukap rohata. Anggoha adongoni hal kedua dui. Hamaka dongan mangalehon sian hahurangan memang agak maul dui atusan alai ahama huroha suruk tasian na asing molo mangalehon do hita sian halubiata. Misalna adong madiau dungi hulehom matudongan. Biasa dui. Na luar biasa atik pehurangan ibana, huranga kita jala macai rikotia di hita, rikotia di ibana. Alai di waktu na bersamaan ikon bagion ma si sautiki. Odon na luar biasa. Pada saat kita membutuhkan tapi kita harus berbagi. Omma nanidokna pemberian na bernilai tinggi. Jadi alania kamang dohot tamu
ina nami sai taparna punahom ma pangalaho songon na nimilikan ni parna punahon ni parupuan na mebeluon asa tau hita tutu marsilehon-lehon ayanggo mangalehon ditikiarong di hita na somal luyate alai justru mangalehon ditiki kurangan memberi dari kekurangan ido na dihalomohon tuhatai mergugu mahita laho patupahoni di bagasan ngulutak. Amen. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami sai pasu-pasuho may dihami. Asa di perbuiho katami perbuih na dinggan perbuih na tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amen.